Mbukana wi adri yulamando wallam bini maningil man ulaqi matnyoli qonari aqulliaqune nainguqonari nay matnyoli nagnaglum jasoqaqlaqeranye nagna bawanaglamjilagwaparu wayirnalle paaranelle uqunari nay matnyoqo aanga taaqani masirwa qamaliko magite taaqani masirwa siginaqnanyis nagna paagla killoqyabiaru sig taaqananglaaqnanyis qarlangla paagilliri anga yaani masirwa qama magisine ngojine mnyasisoqe esisoqe yana naingwa nginoñne matnyo nane narango nganga plali masirwa qangwara amnyanqolole naingwa nane ndarangolo plali masirwa inaangwara ingwa eqolnuqan malare inoñile aqvi yana yana quluvine ngolumanda na paglaaqpag magasawaiqunanye yaamnyo quluvi kigimajaagmaye pahiana naglaqaurona pag magasine ngwa nane yaakana pag magase elga elginoñile elgali plali nelqanna na nenguli iwiqlugine ngoluman pag paglaiwa magatam ngoljar nyole yana elginonuqanili naimanyoqoqoli kiyapoqoloppa yuqnerurala kiyapollihim ini jenerarawilawut magasisi aamiyoqlugimajaagiyarea yanaglarawia pag magasangli yana nengu helapalungwa nemnyo nane anarari angwallonnera neranayi heralayi manaimanyoqo ungwa sikali nengwala eranjir luya kwar nemanyoli alla wilnerongni iwiqlu malandikamuja kaina malnerkamwarae ya naimanyoqo qorali wara nengwa qoqonan alla winja kwari nenengu jasisonararangi ilaqandorana inawajanneqangwalavari qallumandu wiawar nengwa nyoqawlaqaneqamlapwara nengu maanangolani ellikani magia kwari yanjike qonana alla wiyagri qoqawlaqanaaqamlavari neneral malra angwaljarnoye chigi non qoqo chiga liwiya malagar kama kum wiawari e chigi pili guimanarelge ene mana hiwi kluwi ke namalagar kamwara henga lennangale helaqavalne manya nangila iwan deneneye. Bugona wi aseti hiulamanda ko jamperaage ingil manu ulang ko imana nyalnu wi adri amqla haylu nariwe yesis allu nariwe itaqaglata pagla ay mangata na alapa wa angiage qahsa wala mlogi mangasis heralayi ma ay po na yaki amnye galyom nu yaranga galyam kamnye ngolalo malap mangasis ije qaglata po na ay wagla ragan e po na nyili ana qaw no galam logi ma je ki na loro alla logi ma je je amo zo e bo na nyma yana ye ki ma jru wa yo li yo li ki ngala puk lai ma ge he ki ku na puk lai ma ge si qaw no li ye gi nyang yang lu ba jam na mal kan wi bali ma ni yana tira ani ibnu la ngoi bo ra ga sande wa ni sande ilip mu khalu la ma ge e ngoro le kunam di le nang ni ye gi nya kharam wa heolre he yegi nyo kale kula ula wasuk mai mai je piye mamal jo yam dana mo jang lal he na ula mai je he re le nengol ngoro ima sa yegi nyo ye he ne ile ni sando sani lip num noru kane maria is elgna ne je nengo arangwe he kane maria ni ya alu alu ma si ma kau no li no nur ne ne ma ye zo to kol na la pile kol na di ma qalyam marajam plo gur ne ne kaja mo sol helnoru luqonare ana qaluan mangasisi hegi noanyile pigsoli amnya qarjullaaqo uwina jullaaqo arang lamune yana aplum lamplo uqonara jangli relem tigolnan wo qunemu e ngorolda amni an uwina tarangole ma yollo ilanra ne japo te ko japo ne yesol qawnura nulo gosok magira ne qalurarang ai elgipa ne ranang ramu imu po naare ne no uloraqla eno ko qawloq magalo qawlo qanu le majara eno yale ima po naare ne yan heluranga je helurarang re yan elgi noñile ye na adam wal ibile nat ma arang wena na je tongwe herlayi ilmana tamag ekil chamaga je tuarna tarang wa yawo narang wa ma tidani kigi ni manali nagiji ilmana quluya amnu paglama jir quluya kalimi waran ne imag mana ran ne ni nagi ya ilmana ya ko hewlo narangwa hewol deng legi nyoni nagi yani eze pa wona ya ga na ma ngor ne ma no lo go ma ma ger lei ki ka ko na ma jeng li her lei ilma legi nyang li yang nyan paglama ga ma ge ilmana la paklim go ma ge ya nungul ilmana ya gi nyami mi wara da ane ngwe zel mun ane ujawari yolo yu mun ane na ni yewari ane ne ma nyo esizo ne ma nyo nengo jo ne kalne mo gore ki nyekal ne jawra il mana khan jilora ne nengo ne ala wingi kwar ne manyon ne e sol ne ni mingi kwar ne e il mana da ye ki nyang lang kul yonde ma ga ma gi qabu ne ma guran ne. Ungo mbuko nu yasri ma amaqulliaquna amnyitaqan ravima nanyi mananyol ya laqanu qonari we hol ta nya ne jingul bayira qoq ni wala wala na nya qarcha wala ni fa nyile tele ne rara iljang wai ke piyo piyo abo nyo ra nu lori qau no ra nu lori ngoro uluk magyagi ilja mbleke poragi yani yese ja angom ni wala mblani magari qala qwana ngolale pipala magil magi sa nyongolo qwana nje bala mble yese ja lum jama janga tam ni biar ngasol ang wala wala nya ri magyara nya lum janga ngasol yana am nyogollo no magal rawia qwana ga rawia ne yese ja lalut mana nyiti ngawud mana nyiti ma ngi ilagando lo mi gongoro li ilagande qana yak mani linud magiti ngi ilagando ra nya nya lano ga yala klu ni lene anga ri jatu na nya klu ne yak mani lene anda lut mana nyiti hel wud mana nyiti ko qura ga qalna pa ga hel ga palangal nom ni magang mang lut mana nyiti ngali ilagando ni leranga wud magiti hel ga quna gora lut magiti ang ya wulyang lu ina mangang ngitang lu hel ga ngana mana nga jenga tidak nulam arang ga lu lut magiti ko ni walaro lut magiti hena meli magnyoro lut magiti walin akno chingul bagu sale chingul bagu ta iba jugnu gara ya no ko na wale ga biate nungu ne ngal ne kama war ne ngalu gara ngrajere ene munyogo elima kuma king ko na lura usia la ya mil makeng le ngwa ila hulu anga ima po nre nyang ga ne ga ila ma ga ya ila ma la ga ilma kyan ya nungwa ke ga anga ina walin ne ga ngora ba wara ne ang walar ne ba ka ba wara ya na ne ngwa talut magiji ngene ne ne da na ala wala ni na da magiji ngom ne limong ma ka na ma ngle ya mun lora ne ulo na mala ila no il maga wut magiji ngene ni ena wala na do na qala pal he la pa lor magiji ngene ne na wala na ta nga la ne dar he el gorar ma pa gon ran jai ka ne milel jima la ma jangap mal nga pa ba ne ila kaluna na ngene no magiji ngene ena nga pla jon magiji wala nda ngene wala ne jibala ma man jala he ne la ran el ka ka wala ni pa jile he ko ne no ma jum ko lon ka jene nguma na khtu ya go se hel ang wala na ro kinyil ngal na kaljan nyuara iwara ma na kaman gani ma ga ne ngo ne ma ko na man halo kal ne jimala re.